j'avais commencé à entreprendre des recherches, à développer des écrits en rapport aux peurs religieuses actuelles, qui avant toute chose sont de substance géopolitiquement humaine. En somme, à déjeuner puis dîner avec des évangélistes chrétiens, des sionistes juifs et des djihadistes musulmans, dans ce charmant restaurant qu'est le globe terrestre, parfois tout plat. Une manière pour moi de décrypter un peu mieux le discours à leur sujet, souvent répétitif, souvent répétitif, souvent répétitif, voire absent, qui renifle l'odeur d'un abrutissant jeu d'échecs, sans alternative connivence de certains rois et reines de la politique formelle, de l'information politique. Parole en ellipse éclipse, orpheline. Néanmoins, oreille de flagrant Dali en plus, me chuchotai-je. Pour que ces lettres géopolitiques se prélassent sur le présent de notre histoire, il me faut d'abord veiller à voyager dans ma propre religion, réceptionner le bout de cœur que m'envoie le ciel, pour que je laisse aller le mien au théâtre des hommes. Et lorsque j'entendrai des pleurs dont je ne vois les larmes, lorsque de la joie en aigreur, stupeur, délice, à toi l'honneur répéteront leur gamme, j'explorerai l'âme de mes paysages. Un choix changeant donc, car je ne vais pas célébrer les vivants héritiers de nos histoires religieuses de masse, mais une énergie physiquement dépourvue de sa cohorte organique morte, frappant à la porte de mes souvenirs conceptualisants. 3 mois de croisade avec une âme et son artère aorte, son accent espagnol du sirop d'érable accompagnant l'entremets, du déjà joli langage gallo-romain français. Généreusement sincère, Valenciana débonnaire, brutal destin, brutale coupure épileptique de son chemin. Les syllabes de son nom, celles d'un défenseur central espagnol de renom, écumant les terrains de Naples depuis plus d'1 an, ceux du ballon rond. Parcourant désormais le club des Naples phréatiques, des rémini-siestes, réminiscences, rémini-deuil, douleurs névralgiques, lave coulante sur le visage entrailles des proches parents, surprise, étonnement étrange dans les yeux de son petit enfant. Le cimetière, là où il pourra entrevoir sa mère, l'esprit, là où il pourra lui murmurer les vagues souriantes ou écœurées de sa mère de vie à lui. Forgé dans la céramique terre, préservé en déployant du verre, accompagné par le vent des miss en travaux, ondulé par les fossiles de l'instant, tes poussières d'étoiles se mêlent désormais aux vagues salées qui ont vu éclore tes compères de l'espèce humaine. Longue vie au temps mort, longue vie aux morts, à ta mort, et au temps de la mienne aussi. Ainsi peut-être soit-il, ainsi peut-être soit autrement, ainsi la bise mouvement brindille, ainsi les ventiles, qu'ils traversent nos corbeaux, morts et vivants. Ce vent est tellement agréable. Mademoiselle, votre chapeau va s'envoler. Ne vous inquiétez pas. Faites attention! Tout va bien? Oui, merci. Vous êtes habile. Merci. Le vent se lève. Il faut tenter de vivre.